Assalamu alaikum. Aijjar video ibár máze añcthuwán torika hoi deháiyum, fanittú keéngorí hefazot tái faribó de yían. Mani óilde ki hoilé, yá goromor thaim. Goromor dinor máze barkule roid. Toi hé hísafe bout mikká barkule beraitó zai fare, beraitó zade asé, fani loi kélaitó zade asé. Toi fani loi kélaitó za mani doriyat za, swimming poolot kélaitó za. Toi hítti hefazot táibolla añcthuwán torika hoiyum. Iín zasé bicí zoruri, hár uggúa maincótti zanonnán, fanittú keéngorí hefazot tái faribó de yían. Mani óilde fani loi kéladde hér máze zodi dufi zailé goi, dufi zonor zoriya 1 bosóijja ttíde 4 bosóijja fuaindór bútore mori giyé de bicí asé. 2 lombor or máze honó ekkán bodda mikká duk faiyén de, bec duk fai baade duk fonor zoriya 5 bosóijja ttí 14 bosóijja fuaindór bútore mout óiye de asé. Híanolla ere hokkán mani torika hoi deháiyum, tuñí edde tuáñr family fani loi barkule kélaitó zailé keéngorí hefazot táki faribá de yían. 1 lombor or máze fuaindóre hoijjó hámica ezazot loibolla fanir dahottí zaibar agottí. 2 lombor or máze fuaindóre torika dahái diyó, hér máze zodi dahá duinna manúic tákileyó, dufi zaibógoi de honó ekkán sainbod tákileyó, mani hodode fuaindóre tuñí torika dahái diyó. 3 lombor or máze fuaindóre akela honódin hañsuribolla zaitó nodiyó. 4 lombor or máze mani saiyó kéyal gorí honó ekkán bouta sain, entolla honó ekkán warning sain, hefazot nai de sain, entolla honó dilla torika loibe sain, mani asuri faribó de híndilla hoijjé, híndilla honó kessú sainbod ókkol kiyólla diyé de, ín beggún kéyal gorí saiyó. 5 lombor or máze gura fuain ók, hañsuri nozane de híndilla manúic ók, here fanir dahottú zaibar agottí hefazotir jaket asé de, bazu asé de, hígin fina foribó. Tar baade 6 lombor or máze ze manúic ók, mani óilde ki boro cóñro hár uggúa maincótti fanir dake zaibar agottí, mani bot loi kélaibar agottí, doriyat ók, mani endilla hálor máze ók, fani loi kélaibar agottí, fanit zaibar agottí, mani hefazoti jaket asé de hín hár uggúa maincóttu fina foribó. 7 lombor ot óilde fuaindóre cíka foribó ezzone ezzon fanir máze dhakka nodibálla, game nokélaibolla, niyác bon gorí norakíbolla. 8 lombor or máze góror gucthá beggúnottí mani kéyal raká foribó de ki turamura hañsuri zane fán. Mani óilde ki hoilé, óse dufi zargón hoilé keéngorí bacibó, hóllare keéngorí uore mikká tuli dibó, híndilla turamura zane fán eriya. Toi bout city ókkolor máze, bout bout fara ókkolor máze mani hóssa damir máze ya fir mana, ya to fir hóssa gorí ónde swimming, hañsura cíka diyó asé. Te hér máze cíkito mone hoilé faribá. Toi aijjar video buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum.